Funde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Ukutya, Part 2. Amandongomane, peanuts. Masitshoni sonke. Amandongomane. Ipinabhatha, peanut butter. Masitshoni sonke. Ipinabhatha, ityuwa, salt. Masitshoni sonke. Ityuwa, ipepile, pepper. Masitshoni sonke. Ipepile, ipizza, pizza. Masitshoni sonke. Ipizza, amaqhashu, popcorn. Masitshoni sonke. Amaqhashu, irayisi, rice. Masitshoni sonke. Irayisi, isidudu, porridge. Masitshoni sonke. Isidudu, isaladi, salad. Masitshoni sonke. Isaladi, isandwich, sandwich. Masitshoni sonke. Isandwich, iqebengwana for one scone. Masitshoni sonke. Iqebengwana, amaqebengwana for two scones or many. Masitshoni sonke. Amaqebengwana, isuphu, soup. Masitshoni sonke. Isuphu, iswekile, sugar. Masitshoni sonke. Iswekile, ilekese for one sweet. Masitshoni sonke. Ilekese, iilekese for two sweets or many. Masitshoni sonke. Iilekese, itoasti, toast. Masitshoni sonke. Itoasti, iyogathi, yogurt. Masitshoni sonke. Iyogathi. Niqhube kakuhle. Well done. Ngoku niyawazi amagama okutya ngesiXhosa. Now you know the names of food in isiXhosa. Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive flashcards, activity books, and so much more. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!